Sakantikon spoken tutorial-ona rimchaksoa, da·alo an·ching folate-ni namgnini gimin skie ra·anggen. Ia agan skie ra·anio an·ching iarangko skie ra·gen. Folate be·eno maikai kam ka·a? Folate komiode mai ong·a? Folate-ko badita bilsi ong·gipa manderangna nanga? Vitamin B9, ian mongsonggipa chio jrongna man·gipa vitamin B ong·a. Uno rokom gni gnang, folate aro folic acid. Folate ian nangtekaigipa rokom ong·a aro uko cha·anio man·a ama. Folate-ko an·chingni bibiko donggipa jo·ongrangba tarina gita man·a. Rokom gipin folic acid uan dingtanggipa rokom ong·skaa. Uko chemical bang·gipa cha·anirang ba cha·chakanirango man·a ama. Folic acid-na bate folate-an an·chingni be·eno altuen chasipna man·bata. Da·o an·ching folate be·eno maikai kam ka·a aro uni komianichi mai ong·gen uko nianggen. Folate be·enni bang·a kam ka·anirangna nanggipa ong·a. An·chingni be·en dal·o roanina, taripilna, sualanina aro gital cell-rangko taridapanina nanga. Folate homocysteine-ni gadangrangko komiatna dakchaka. Homocysteine ian amino acid-ni rokom jean protein-ko ong·katatna gita jakkala. Agrepile homocysteine-ni gadang tang·doe dugaode taningni kam ka·aniko nosto ka·a. Unbaksana ua ka·tongni an·chi ja·dilrangkoba nosto ka·na gita man·a. Indakanichi ka·tongni sabisirangkoba bariatna gita man·a. Indaken folate ka·tong aro taningni kam ka·aniko name rakkina gita dakchaka. Iako oko kemitingo an·senganinaba nanga. Aro neural tube-ko mitipaninaba nanga. Neural tube bi·sani taning aro janggil bolgrongrangko ong·atanio dakchaka. Neural tube-rangko mitipna man·jaode neural tube kam ka·janaba gnang. Neural tube-ni kam ka·gijanichi bi·sa atchio taning aro janggil bolgroni ja·dilrang nosto ong·na gita man·a. Minggni ong·ronggipa neural tube-ni kam ka·gijani a·selrangara anencephaly aro spina bifida ong·a. Anencephaly-o bi·sani taning aro sko bikrokni bakrang name chu·sokna gita man·ja. Spina bifida-o bi·sani janggil bolgro name dake chu·soke atchina gita man·ja. Uni gimin bi·sani bimang ong·sie atchinaba man·a. Uamangni ja·arangni be·enrang bilgrinaba donga aro an·ma gokaba ong·naba donga. Janggil bolgro kom·chikani aro su·bu joksime saaniba iani a·sel ong·a. Cha·aniko cha·na man·gijani aro minokna neng·ani iaba mingsa a·sel ong·a. Uamang skie ra·anio aro knatimanioba neng·nikani donggen. Neural tube-ni mitipani dongnapaoni sal 28-ni gisepo ong·ronga. Ua salrangona kingking ma·gipa an·tangni oko keako ma·sijanaba gnang. Uko u·iahaode haida uarangko champengna ja·man chakduganaba gnang. Pilak me·chikrangan mongsongbate bi·sa ba·miting somoirango folate gnanggipa me·surangko cha·na gita nanga. Folate baksanaba gipin namgnigipa cha·anirang neural tube-ni mitipanirangko champengna gita ama. Jekai vitamin B12 aro choline. Oko kemitingo folate-ko nanganirang batroroa. Ia somoirango chu·onggija cha·anichi folate komianiko chagrongna ama. Folate be·eno name cha·sipjaode be·eno ua komie neng·nikaniko man·gen. Chuko bang·e ringoba apsan daken ong·na gita man·a. Vitamin B12-ni komianiba be·eno folate-ni komianganiko chagrongna ama. Folate an·chingni be·eno dongoba ua uni kamko ka·na man·jawa. Ian mongsongde folate-ko kam ka·atna gita vitamin B12-ko nangani gimin ong·a. Uni gimin vitamin B12-ko folate baksa chu·onga gita man·na nanga. Do·chirang, do be·en, be·en aro dudoniko man·gipa cha·anirango vitamin B12-ko man·a ama. Sta gnanggipa na·tok, bika, ka·sop, ka·rongte, taning, iarangba gipin cha·anirang. Jemangan an·chi komie saaniko ma·apaoniko man·rika, uamang folate komie saanina jajrengbatna gita nanga. An·chi komie man·rikgipa sabisi jean sickle cell sabisi ong·a. Aro minggipinara thalassemia. Indaka obostarango an·chi gitchakko be·eno ong·atani pal batesa ta·rake nosto ka·skaa. Uni gimin folate-ko indakmiting somoirango chu·onga gita cha·anio man·na nanga. Je samko ringchapna skangba na·a ka·sapae nang·ni doktorko sing·chengbo. Indakeming hai an·ching folate komio mai ong·a uko niangskana. Iani komianiko me·a, me·chik dolgnio mesokaniko nikna gita man·gen. A·bachenganio mesokania sre aro ku·chilrangni gitchake pari ong·aniko nikna gita man·gen. Gipin mesokanirangara be·en neng·ani, ka·o nangningani, tusina man·gijanirang aro gisiko duk man·ani. Ku·sik aro ok ning·oba pari daknaba gnang. Ru·utana kingking ia komia ong·ode gisik ra·ani aro knatimna sikanikoba komiatgen. An·o gnanggipa me·chikko folate komianichi achi gnanggipa bi·sa maiba neng·nikani gnang achinaba gnang. Jekai, neural tube-ni a·sel neng·nikani aro bi·sarango cleft lip aro palate ong·e achiani. Cleft-ara kosakgipa ku·chilni bak gingting baksa dakchapgipako minga. Ian sa·tipo bi·sa ong·bamitingo tissue-rangni name nangdimgrikjani a·sel ong·a. Folate ba vitamin B12 komianiara microcytic anemia-ko ong·ata. Ia maikai ong·a anga na·simangna agane talatna. Ia be·enni nanggipa minggni cha·anirangko indinari be·enni dal·roroanina aro sualgrikanina nanga. Iarang dongjaode gitchakgipa an·chini cell-rang name brina man·ja aro gipin bakrangna sualjokja. Iani a·sel bang·a gitchakgipa bringijagiparang an·chini cell-rangko ong·ata jean be·eno komiskaa. Iarango hemoglobin namen komiskaa aro iani a·sel uarang name be·eno kam ka·skana man·ja. Hemoglobin oxygen-ko an·chi ja·dilrang aro cell-rangona ra·angna dakchaka. Indake hemoglobin komiode anemia ong·na man·a. Hai an·ching dingtang dingtang bilsirangna salprako badita folate-ko nanga ine mesoka uko niangskana. Bilsi 1-oni 3 ong·gipa bi·sarangna 90 microgram-ko nanga. Bilsi 4-oni 9 ong·gipa bi·sarangna 142 microgram-ko nanga. Bilsi 10-oni 15 ong·gipa bi·sarangna 180-oni 204 micrograms-ko nanga. Chadambe bilsi 16 batgiparangnade salprako 200 micrograms-ko nanga ine agana. Dal·gimin me·asa ba me·chikrangnade 200-oni 250 micrograms-ko nanga. An·o donggipa ma·giparang 500 micrograms-ko man·na nanga. Sok kanenggipa ma·giparangna 300 microgram-ko nanga. Bi·sarangni chu·gimik ong·e achigijanichi me·chikrangna folate-ko nangbata ine ma·sina gita man·a. Uamang 500 micrograms-ko oko dongna skang aro oko kemiting gimikon ringna nanga. Chu·onga gita folate-ko oko dongna skenggipa me·chikrang ringna gita nanga. Iako kragipa cha·aniko cha·anichi folate-ko bariatna gita man·gen. Ka·rekrangko cha·ode folate-ko bang·e man·gen. Song·kugijagipako 30 grams ba adha cup ka·rekko 80-oni 120 micrograms-ko folate-ko man·na gita anga. Dingtang dingtang rokomni ka·rekrang jekai bil·ik, do·dim, nakap, ka·rek aro uandake. Chana gisim, a·bani ka·rek, gure chana, indakgiparangkoba iano bang·en man·a ama. Tangsekgipa me·surangoba folate bang·en gnang. Jekai pal·ongsak, denggasak, rokom rokom ta·gong bijakrang, su·chengkil bijak. Song·kugijagipa 50 gram ba cup 1 pal·ongsako 70 microgram folate-ko man·gen. Chamos 1 sojona bijako ginde tarigimino microgram 10 folate donga. Gipin me·surang jeon folate-ko man·na amgen iarangara a·bani ka·rek, genasi aro beetroot ong·a. Unbaksana pulkobi, dorai aro sojona iarangoba kraa gitan folate gnang. Salni pul, rimitni bitchil, besual bitchil aro sorguja bijakrangoba adita folate-rang donga. Ia bitchilrangko chamos ginde tarianio 15-oni 20 micrograms folate-ko man·na amgen. Be·en bitinrango, do·o bika aro sagalo man·gipa na·tok na·batrango bang·en man·a ama. Gram 60 do·o bikao folate 600 microgramsko man·gen. Gram 100 sagalni je cha·anioba 700 microgramsna baten ia nanggniko man·gen. Indiba ma·sie ra·bo, agre ding·dugaatode ba chi bang·dugaode folateko komiatna man·a. Uni gimin mindugae song·nabe aro changni chang ding·atruranabe. Me·surangkode ritgija chi ding·ao sim·bolaibo ba wal bibachi minataibo. Dalko pangnan song·na skang walgimik dim·e donchengbo. Ka·rek bitchilrangko bimik nato aro song·ode uni namgniko batata. Suate rakkigipa aro wa·alo angdingdinge song·gipa cha·ani bang·bate folateko cha·sipna dakchaka. Chu·onga gita folateko cha·ania an·chingni be·en an·seng bajokanina namen nangchongmota. Ianon an·chingni skie ra·aniba matchotaha, sakantikon bak ra·anina mitela.